Илӗртӳллӗ тумсем, асамлӑ юрӑ-ташӑ, телейпе ҫиҫекен сӑн-пит. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче пӗрремӗш хут кадетсен балӗ иртрӗ. Хӗр пӗрчисемпе арҫын ачасем илемлӗ кӗвӗпе акӑш пек хускалма ҫеҫ мар, сцена ҫинче хӑйсен тытма пӗлнине манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Кадетсем ҫӗршывра 18-19-мӗш ӗмӗрсенчех балсене пуҫтарӑннӑ. Шел пулин те, вӑхӑт улшӑннӑҫемӗн вӗсем манӑҫа тухнӑ. Юлашки ҫулсенче вара пирӗн несӗлсен анлӑ сарӑлнӑ уявӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Халӗ балсене Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхра анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫакнашкал уяв халиччен пулман. Чӑваш Сурӑм шкулӗ ҫитменлӗхе пӗтерме шутланӑ. Пуҫарӑва вырӑнти вӗрентӳ пайӗ те, кунта пӗлӳ пухакансем те хапӑлласа йышӑннӑ. Вальс ташлама ачасем уроксем хыҫҫӑн вӗрентекенсемпе пӗрле ывӑннине пӑхмасӑр хатӗрленнӗ. Тӑрӑшни сая кайман. Кун пек мероприятисем пирӗн часах иртеҫҫӗ. Эпир тӗрлӗ ташӑсем вӗренетпӗр. Ҫак мероприятие эпир вальс ташшине вӗрентӗмӗр. Пирӗн ташӑ «Подыграс» ятлӑ пулчӗ. Эпир питӗ тӑрӑшса вӗрентӗмӗр. Ҫакӑнта килнӗшӗн ҫав тер ҫав тери савӑнатӑп. Ҫавӑн пек пултарулӑха курнипе килентӗм, чун-чӗререн килентӗм. Ытти районсем пекех Элӗк районшӑн вӑл тӗлӗнмелле телей. Кадет юхӑмӗ вӑл кирлӗ. Халь уйрӑмах вот ӑна пирӗн ӗнтӗ пуҫлӑхсем те ӑна ун ҫине питӗ тимлӗн пӑхаҫҫӗ. Шупашкарта ун ҫӗнӗ кадет шкулӗ уҫӑлнӑ. Ун Пензӑран килнӗ губернатор мӗнле хаклать Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫавӑн пек кадет шкулӗ уҫӑлнӑшӑн. Вӑл юхӑм пырать, вӑл юхӑм малалла та пытӑр, малалла та ҫав юхӑма пурте пулӑшса пыччӑр. Пӗрремӗш хут иртекен уява ҫӳллӗ шайра ирттерме, паллах, ҫӑмӑл мар. Чӑваш Сурӑмсем вара йывӑрлӑхсенчен хӑрамаҫҫӗ. Кунта ӑс пухакансем те, вӗсене вӗрентекенсем те пултаруллӑ. Кашниех хӑйӗн умне тӗллев лартса малалла ӑнтӑлать. Ахальтен мар вӗсем районта чи малтан кадет класӗсем уҫма пултарнӑ. Кадет юхӑмне эпир хамӑр районта 2016 ҫулта аталантарас тесе шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл малтанах кирлӗ юхӑм пулнӑ. Пирӗн районта ҫуккипе эпир хамӑр халь руководительпе Константин Витальевичпа лайӑх канашласа пӑхрӑмӑр та ҫак ҫак ӗҫе эпир тытӑнсассӑн вӗҫне илсе пытарма пыма пултаратпӑр-ши тесе шутларӑмӑр. Чӑнах та чи малтанах йывӑр пулчӗ. Кӑҫал пирӗн шкулта икӗ кадет класӗ шутланать-ха ӗнтӗ. Ҫиччӗмӗш тата саккӑрмӗш классем унсӑр пуҫсӑр пирӗн пур юнарми юхӑмӗ пур. Вӑл районта эпир ӑна уҫрӑмӑр, шкулта ытти шкулсемпе пӗрле канашласа пӑхрӑмӑр. Хамӑрӑн ашшӗ-амӑшӗсене пула формӑсем те ҫӗлеттертӗмӗр. Ҫак юхӑм вӑл кадетпа юнарми юхӑмӗ ӗнтӗ, юнарми юхӑмӗ вӑл кӑштах аслӑрах ачасене валли. Унта пирӗн кӗреҫҫӗ тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш класс ачисем. Чӑваш Сурӑмӗнче кадет класӗсем пурришӗн ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те савӑнать. Ҫакна кунта пӗлӳ илекенсем шкула яланах хавас кӑмӑлпа килни, вӗсем пуринпе те ырӑ та хапӑл пулни те ҫирӗплетет. Учительсен хушӑвӗсене вӗсем яваплӑха туйса вӑхӑтра тата туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Юнарми класне эпир пӗрремӗш пӗр ҫул каялла кӗтӗмӗр. Пире унта строевой утма тата тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнма вӗрентрӗҫ. Тата уроксем хыҫҫӑн эпир спортзала юлатпӑр, тӗрлӗ упражненисем тӑватпӑр. Ывӑлӑм ӗнтӗ ҫак шкула ҫӳренӗ май кадет класӗсене йӗркелесе янӑ хыҫҫӑн чылай улшӑнчӗ. Спорт енне туртӑнни сисӗнет, лайӑхрах вӗренни, юлташӗсенчен, кадет класри юлташӗсенчен вӗренни сисӗнет. Кадетсен балне шкулта ӑс пухакансем, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенсем ҫеҫ мар, Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Нурӑс шкулӗнче вӗренекенсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Хӑнасем хумханчӗҫ пулин те хӑйсен пултарулӑхне яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗҫ. Чӑваш Енре 2009-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ пограничниксен пӗрлӗхне те кунта яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекен ачасен кураторӗ ҫамрӑк ӑрӑва пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас, вӗсене ҫар ретне тӑма хатӗрлес, чикӗ хураллакансен ят-сумне ӳстерес тӗлӗшпе кадет класӗн ертӳҫипе Анатолий Шорников пӗрремӗш кунтанах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Икӗ ертӳҫӗ туслӑхӗ вара тахҫанах ҫуралнӑ. Ачасемпе мероприятисем кадетский класс кристалпа тата рубинпа мероприятисем туса ирттеретпӗр. Вӗсемпе калаҫусем, вӗренӳсем ҫинчен, пограничсен ҫарӗсем пирки, вӗсен ҫарне контакт мелӗпе службӑна тӑрас енӗпе те тӗлпулусем туса калаҫатпӑр. Ҫак ӗнтӗ вӑл. патриотла туйӑма ҫитӗнтерес енӗпе, ӳстерес енӗпе ачасемшӗн питӗ лайӑх мероприятисем. Чикӗ хураллакан ҫарсене туса хунӑранпа кӑҫал пӗр ӗмӗр ҫитнӗ май республикӑри пограничниксем чылай курӑмлӑ ӗҫ тунӑ. Тӗрлӗ районта йӗркеленнӗ пӗрлӗхсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ вӗсем. Уявсене те час-часах пӗрле йӗркелеҫҫӗ. Кадетсен балӗсене ирттерни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Илем уявне йӗркелеме вара чӑваш сурӑмсене малашне те пулӑшма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.